Сывӑ сунатӑп Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Ҫитес вырсарникун ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсен професси уявӗ. Ӑна Раҫҫейре 1996 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Тикӗс те хӑтлӑ, хӑрушсӑр ҫул-йӗр тӑвас тӗлӗшпе паян ҫӗршывра 3000 ытла учрежденипе предприяти ӗҫлет. Вӗсенче 750 ытла ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Енри ҫул-йӗр пӗрлешӗвӗсен йышӗнче Чӑвашавтодор чи пысӑккисенчен пӗри. Ун ӗҫӗ-хӗлӗпе паян Михаил Игнатьев паллашрӗ. Чӑваш Енри ҫулсен тӑршшӗ 6205 ҫухрӑмпа танлашать. Хытӑ сийлӗ автоҫулсен йышӗпе республика Раҫҫейре тӑваттӑмӗш вырӑнта. Ҫул-йӗр фондне туса хунӑранпа ҫак тытӑм валли уйӑракан укҫа калӑпӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Кӑҫал ҫеҫ 2 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫитес ҫулхи бюджет проектӗнче ӑна 22% ӳстерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен витӗр иртекен федераци ҫул-йӗрӗсем те нумайланаҫҫӗ. Вӗсене юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен ултӑ миллиарда яхӑн укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫапла майпа ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ ҫулсем тӑвӗҫ, хулари ҫуртсен картишӗсене тирпей-илем кӗртӗҫ, техникӑна ҫӗнетӗҫ тата ҫул-йӗр ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ. Колхозра ӗҫлерӗмӗр, вӑтӑр ҫул колхозра непрерывно. Пурнӑҫ тем пек чуна парса ӗҫлесессӗн те пӗччен тытса тӑрнипе пулмасть. Ҫитрӗмӗр ҫам патне, что те торри ҫырнипе, те судьба ҫак Чувашавтодора килсе лекме тӳр килчӗ. Питӗ лайӑх коллектив, строго дисциплина. Мен килӗшет мана, арминче те ста порядок пур, вӑл яланах лайӑх. Вӑхӑтра зарплата тӳлени вӑл одно, вот ӗҫе вӑхӑтра килсе апата ҫемье четко кайса опоздать тумасӑр килни пӗр ӳсӗр ҫын ҫук, вот мӗн савӑнтарать, пирус турттармаҫҫӗ, туртмаҫҫӗ. Ачаран туртмасть. Ман хамӑн виҫӗ ывӑл, виҫҫӗ пирус туртмаҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑк та виҫ урок пултӑва кунтан ман пенси ҫине тухмалла. Но пенси ҫине тухнипе лӑпалас килмест. Пин Чӑваш Енче ҫулсене тиркеме кирлӗ мар. Сарлакӑшӗ те ҫитет. Чӑвашавтодор пӗрлешӳ 83 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун чухне Чӑваш автономийӗн Совнаркомӗ ҫумӗнче ятарлӑ управлени туса хунӑ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ҫӗнӗ ҫулсем тунипе пӗрлех федераци тата республика шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑрать. Предприятин 14 филиал. Ҫав шутра искусствӑлла сооруженисене тӑвас, юсас, тытса тӑрас тӗлӗшпе ӗҫлекен отряд, проектпа смета тӑвакан ятарлӑ бюро, пурлӑхпа техника хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекен управлени. Кашни филиалта производство никӗсӗсемпе асфальтпа бетон кӑларакан заводсем, юсав мастерскойӗсем пур. Коллективра пин те ултҫӗр ҫын тӑрӑшать. Кашниех яваплӑха туйса ӗҫленӗрен палӑртнӑ тӗллевсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Машинпа ҫӳрекен водительсем, автобуссем ҫинче, троллейбус ҫинче ҫӳрекен пассажирсем пурте вӑрҫаҫ, хӑҫан ҫулсем пирӗн начар. Ҫул тикӗр пулсассӑн, автобус сиктермест пулсассӑн питӗ лайӑх. Кам тав сӑмахне калать, кам калаймасан та пултарать. Ҫавӑнпа та эпир халь пӑхрӑмӑр кунта сирӗн центра, мӗнле ӗҫсем эсир туса пыратӑр, е кунта патӑм ыйтусем, ыйтусене ответлерӗҫ. Ҫапах та сирӗн обществӑра шалти резервсем паянхи куна пур, вӗсене ҫитменлӗхсене пӗтерсе пырса малалла ҫак патшалӑх акционер обществине эп шанса тӑратӑп, йӗркеллӗ, эффективлӑ аталантарса пыратӑр тесе. Чӑвашавтодор пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем хальхи вӑхӑтра Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче Ҫӗнӗ хула ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ ҫул сараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти ҫуртсен таврашӗнче юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр ӑстисене тӑрӑшулӑхшӑн тав туса чи хастаррисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Тӑхӑр уйӑхра пӗрлехи бюджета 24 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм 8%. Хамӑрӑн тупӑш 13 миллиард ытла хушӑннӑ. Бюджета налуксемпе пуянлатас енпе Чӑваш Ен Атӑлҫи округӗнче саккӑрмӗш вырӑнта. Кун пирки правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Уйрӑм ҫынсен тупӑшӑвӗнчен илекен налук ӳсӗмне кура Чӑваш Ен ҫӗршывра малтисен ретӗнче, федерацин Атӑлҫи округӗнче вара пӗрремӗш вырӑнта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине саккунпа килӗшӳллӗн тӳлеме тытӑннине, налук органӗсем ку енӗпе йышӑннӑ мерӑсем усӑ кӳнине палӑртрӗ. 2012-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче республикӑн шыв хуҫалӑхӗн комплексне аталантармалли тӗллевлӗ программи пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Паянхи кун Чӑваш Енре 2350 юхан шыв, 754 кӳлӗ. пӗлтерӗшлӗ. Юлашки вӑхӑтра шывпа сахалрах усӑ курма пуҫланӑ. Ҫакӑ уйрӑмах ресурссене перекетлес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Евгений Юшин пӗлтернӗ тӑрӑх, йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Гидротехника сооруженийӗсем ҫителӗксӗр, юхан шывсене каяшсемпе варалаҫҫӗ. Ыйтӑва татса пама пысӑк укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Укҫана федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсемпе те кӑсӑкланчӗ. Вӗсен шутне пӗтермеллине каларӗ. Ҫул ҫитмен сусӑрсене пӑхасси пирки тата нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшне ӗҫпе тивӗҫтермелли программӑна ҫирӗплетрӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама 2015 ҫулччен 24 миллион тенкӗ тӑкакламалла. Унсӑр пуҫне ҫитес вӑхӑтра республикӑра 300 ытла сусӑра ӗҫе вырнаҫтармалла. Ларура строительство министерствин энерги перекетлес тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха реформӑламалли программӑсене пурнӑҫлас енӗпе ӗҫлекен центр туса хума йышӑнчӗҫ. Вӑл тӗп хулари Ленинград урамӗнче вырнаҫӗ. Шупашкар хулин васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тата пиллӗкмӗш больницисене пӗрлештерессине ырларӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫын пуҫне пурӑнма кирлӗ виҫене ҫирӗплетрӗҫ. Халӗ вӑл 5620 тенкӗ. Унчченхинчен 229 тенкӗ ытларах. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе кирлӗ пек усӑ курманни халӑха та, влаҫ органӗсене те пӑшӑрхантарать. Республика правительстви саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлет. Юлашки вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ, тыр-пул лартса ӳстермелли ҫӗрсене саккуна пӑсса сутса илни куҫ кӗрет. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ытларах чухне хула ҫумӗнчи тата Атӑл ҫывӑхӗнчи лаптӑксенче тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Шупашкар, Муркаш тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсем. Нумай пулмасть влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем Шупашкар районӗнче 19 гектар ҫӗре 1200 тенкӗпе туяннине тупса палӑртнӑ. Ултавҫӑсем ҫурт лартма юраман вырӑна суйса сутнӑ. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, час-часах пысӑк лаптӑксене пайӑн-пайӑн ултавлӑ хутсем туса тата ҫӗре усӑ курмаллин пӗлтерӗшне улӑштарса сутаҫҫӗ. Паллах, ҫак ҫӗрсене вӗсем илеҫҫӗ те ял хуҫалӑх туса илмелли ҫинчен шутламасть вӗсем. Малалла вӗсене пӗчӗк-пӗчӗк лаптӑка уйӑрса ытти ҫынсене сутса хӑйсене валли укҫа-тенкӗ пурлӑх тӑвас тесе кӑна шухӑшлаҫҫӗ. Чӑваш Енре паянхи куна 130 гектар ҫӗре суд урлӑ республикӑна каялла тавӑрнӑ. Ку ҫӗре ҫитес вӑхӑтра нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Справедливая Россия фракци телевидени тӗлӗшӗпе ӗҫлекен общество канашӗ туса хурасшӑн. Ҫак ыйтӑва парламент пӑхса тухӗ. Парти членӗсен шучӗпе общество канашлӑвӗ пӗтӗм телеканалсен программине тӗпчӗ. Ҫапла майпа Справедливая Россия парти ҫынсен интересӗсене хӳтӗлесшӗн. Телевидени политикине куракансемпе, общество организацисемпе сӳтсе явасшӑн. Канаш программӑсен тата сӑмах ирӗклӗхне пӑснӑ тӗслӗхсем пирки йышӑну тума пултарӗ. Паян Шупашкарта Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчи ача-пӑча стоматологӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ, малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Юлашки ҫулсенче ача-пӑча поликлиникисем палӑрмаллах улшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ нумай чухне больницӑсене пӗрлештерсе пысӑклатнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май пахалӑхлӑ пулӑшу хула больницисене ҫеҫ мар, аякри ялсене те ҫитет. Чӑваш Республики вара ку енӗпе ытти регионсенчен те малта. Пирӗн тӗслӗхпе Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви ҫӗршывӗпех сарасшӑн, куҫса ҫӳрекен станцисем тӑвасшӑн. Специалистсен шучӗпе халӗ шӑпах профилактикӑна пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Шӑл чирӗсем сахалтарах пулччӑр тесе шкул апатланӑвне те улӑштармалла, ытларах пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла кӗртмелле. Паян конференцире палӑртнӑ тӗллевсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарти стоматологи поликлиникинче пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кунта шӑпах профилактикӑна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасемпе ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗсемпе те сывлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ку больницӑна килесси пӗрре те хӑратмасть, пӳлӗмсенче ҫӗнӗ йышши хатӗрсем ҫеҫ. Вӗсем шӑлсене хӑвӑрт, сассӑр тата ыраттармасӑр сиплеҫҫӗ. Новокаинпа укол тӑвас вырӑнне те ятарлӑ гельпа е спрейпа усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун стоматологи питӗ вӑйлӑ малалла аталанса пырать. Машинӑсем те вӑйлансах пырас. Вӗсем унчченхи пек хытӑ шавласа ачасене хӑратмаҫҫӗ. Материалӗсем те питӗ халь качественные. Если малтан эпир шӑлне хӑйраса пломбисене просто Лартнӑ пулсан кӑна хальхи хими препаратлӑ пломбисем шӑлпа связа кӗрес те и питӗ прочно лараҫ. Ачалӑх пирӗн сӑн-сӑпат теҫҫӗ тухтӑрсем. Сакӑр ҫул ӗнтӗ вӗсем ҫак сӑмахсене тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Поликлиникӑра черетсем ан пулччӑр тесе тӗрлӗ районта филиалсем уҫаҫҫӗ. Сипленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Илемлӗ кулӑ та парнелеҫҫӗ. Кукӑрӑлнӑ шӑлсене, янах шӑммин ҫитменлӗхӗсене тӳрлетеҫҫӗ. Паянхи кун ачасене сипленекен технологисем питӗ вӑйлӑ аталанса пыраҫҫӗ. Стоматологи установкӑсем, материалсем, кӑмӑллӑ условисем ачасене лайӑх пулӑшу пама пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – профилактика тата ыратмасӑр сиплесси. Ачасене эпир хитре кулӑ парнелетпӗр, ӗмӗрлӗхех савӑнса пурӑнма. Поликлиника ятарлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртет. Ҫывӑх вӑхӑтра хулари 40 шкула ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Стоматологи пӳлӗмӗсенче уроксем те иртӗҫ, сывлӑха упрама вӗрентӗҫ. Кашни ҫул 1 сентябрьте пирӗн тухтӑрсем шкулсене пырса ачасене шӑлсем тӗрӗс тасатма вӗрентеҫҫӗ, мӗнле зубной пастӑсемпе тасатмаллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑнта лайӑх результатсем пултӑр тесе эпир ачасемпе кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе родительски собранисенче тӗл пулса калаҫатпӑр. Доктор пӗччен ним те тӑваймасть, ашшӗ-амӑшпе пӗрле мӗн туса ачасене 2 ҫултан пуҫласа хӑйсене тасатма вӗренмелле. 2 ҫулччен ашшӗ-амӑшӗн пулӑшмалла тесе шыраса тасатмашкӑн. Ҫамрӑк чунне, пӗчӗккӗ чунне мӗнле эпир вӗрентетпӗр, мӗнле ашшӗ-амӑшне вӗрентетпӗр, малалла та ӳссе пынӑ май ҫӑварти шӑлсен состояни питӗ вӑйлӑ кунтан килет. Сусӑр ачасене те меллӗ кунта кӳмене тухтӑр умне илсе пымалла ҫеҫ. Хатӗрсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарма питӗ ҫӑмӑл. Ҫынсен 30% шӑл тухтӑрӗсенчен хӑрать иккен. Хула поликлиникинче вара стоматофоби ан аталантӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ача кунта килсен больницӑра пулнине пач манса каять. Хӑтлӑ пӳлӗмсенче выляма, мультфильм пӑхма пултарать вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ачасене шкула каяс умӗн пӗлӳ пани ҫынсемпе хутшӑнма вӗрентни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Анчах та пысӑк хуласенче ача-пӑча сачӗ ҫитменни куҫ кӗрет. Паянхи куна Чӑваш Енре 7 ҫула ҫитменнисен 70% кӑна шкул умӗнхи пӗлӳ учрежденине ҫӳреме пултарать. Черетре ҫулталӑк ҫурӑран иртнӗ 15 300 ача. Паян Шупашкарта трактор тӑвакансен проспектӗнче тепӗр ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ача-пӑча садне пӗлтӗр хӑпартма пуҫланӑ. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫсене кӑҫал декабрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Пурӗ 121 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та кермене вӑхӑт ҫитичченех уҫрӗҫ. Малтанхи проектпа кунта 240 ача вырнаҫма пултарнӑ. Халь вара вӑл 280 вырӑнлӑ. Вӗренмелли, сывлӑха ҫирӗплетмелли тата ытти уйрӑмсем кунта пӗтӗмпех пур. Урамра ҫеҫ 12 вӑйӑ тата 2 спорт лаптӑкӗ вырнаҫнӑ. Ҫуртра вара медицина пӳлӗмӗсенчен пуҫласа вӗрентӳ, физкультура пӳлӗмӗсем таранах. Сӑмахран, ачасем бассейнра хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Унтан юрӑ-ташӑ кружокӗсенче пултарулӑхне аталантарма май пур. Ачасем хӑйсем кунта туртӑнаҫҫӗ, киле те каясшӑн мар, палӑртать ҫамрӑк амӑшӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Апат пӗҫермелли цех пысӑк, оборудованисем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Духовой шкаф, парокон автомат лартса панӑ пире, унта парпа пӗҫеретпӗр. Пӗтӗм цехра пирӗн уйрӑм холодильниксем. Пахча ҫимӗҫ валли хӑйне уйрӑм холодильник, какайсем какай валли хӑйне уйрӑм, пулӑ валли хӑйне уйрӑм холодильник. Республикӑра 2015-мӗш ҫулччен ача-пӑча садӗнчи черетсене пачах та пӗтермелле. Ҫитес виҫӗ ҫулта 8500 вырӑнлӑх 64 ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Кӑҫал ҫеҫ 6 ҫӗнӗ ҫурт хӑпартнӑ. Тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗрпӳре тата Патӑрьел районӗнче. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Данифа Тагирова, Андрей Шоклев. Ҫӗрпӳ районӗнчи Родничок ача садӗнче вара пӗчӗккисене тӗрлӗ енлӗ аталантармалла тесе шутлаҫҫӗ. Политика, экономика, ҫӗршыв тытӑмӗнчи мӗнпур ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхтарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Акӑ хальхинче ача садӗнче чӑн-чӑн суйлав иртрӗ. Унта воспитателе пулӑшакана тата тантӑшсен прависене хӳтӗлекене палӑртрӗҫ. Вӑйӑ чӑн-чӑн суйлав евӗр иртрӗ. Унта кандидатсем пирки каласа паракан плакатсемпе бюллетеньсем те, вӗсене ямалли урнӑсем те пулчӗҫ. Ӗҫ-пуҫа ятарлӑ комисси тата сӑнакансем тӗрӗслесе тӑчӗҫ. Ача сачӗн президенчӗ пулма пӗтӗмпе 5 шӑпӑрлана тӑратнӑ. Вӗсем суйлав умӗн хӑйсен программипе паллаштарчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ача садӗнче малашне пӑтӑ сайрарах ҫитерессине, ун вырӑнне ытларах пахча ҫимӗҫпе йогурт парассине пӗлтерчӗ. Ултӑ ҫулти Даша Ершковӑн программи шӑпӑрлансене ытларах кӑмӑла кайрӗ. Уншӑн ытларах сасӑларӗҫ. Даша ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама, тантӑшсен прависене хӳтӗлеме сӑмах пачӗ. Ӗҫ-пуҫа Чӑваш Ен суйлав комиссийӗн председателӗ Николай Цветков пырса курчӗ. Ачасене суйлава тӗрӗс ирттернӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.